tsis noj mas yus xa kom yus plab tau npo seb. Ntxawm Yau, ua cas koj nyob zov tsev thiab zov me nyuam, koj muab kuv niam cov qaib ntes los es txiav ko taw hau noj li ko na? Ua, ntxawm hlob, koj twb nrog niam mus teb cas koj tseem rov qab los txog ntawm koj thiab na? Ua yog, nrog niam mus ua teb, niam ntim mov thiab tauj dub thiab qhiav ntxuag ntsev xwb es sab tas npaum, niam xav nrog niam ua teb, niam noj su kuv cia khiav los. Niam ntim li ntawd mus noj su ua teb sab sab noj tsis tau li os, kuv thiaj khiav los es cas koj ho tau cov koj lawm, koj muab niam cov qaib ntes los txiav ko taw ua tsi koj na, ib ntsis niam los txog niam cem. Ua, ntxawm hlob, yog tias koj twb tshaib tshaib plab niam ntim li ntawd rau neb noj thiab ces kav tsij los wb noj kiag xwb mas tsis tas dab tsi ntau na, wb twb khwv khwv nrog niam tu na. Ua, yog ntawd ces kuv noj thiab ho, tshaib tag npaum no. Ua, ib ntsis mas yuav los muab noob ntaus thiab. Qab tag npaum no ntag. Qab ho. Koj xav cas qab tag npaum no koj thiaj muab niam cov qaib coj los ua no tas ne yom? Tsis mus kuv ces niaj hnub muab no. Tos niam mus teb los koj twb saj nyiag tas koj muab ua no tas los yog? Tib no mas tsam niam paub, tsam tib no tsuag tsam tsaus ntuj niam tsuag. Hais tsam tias niam los niam paub, koj nrog kuv noj mas koj yuav tsum nrog kuv npog. Yog niam tsis paub, yog niam paub mas ntshe wb yeej ob leeg mag. Ntxawm Yau, paub hais tias ko taw qaib muab ua no noj qab tag npaum no, nws zaub tuaj qaib mas khaws ko taw, ces muab ua no noj qab tshaj li os ua no na. Yog mas. Kuv coj me nyuam ces koj mam ntsaig. Yus noj ntau zog na, yus loj zog na. Yus yog tus ua na, yus paub cov luag nkees nkees no los xwb, ib pliag niam los niam mam ntsaig niam.